Дӕ бонтӕ хорз, Бертӕ. Салӕмттӕ дын ӕрвитын фӕндагӕй. Кӕд дӕм иу чысыл мӕсты дӕн уӕддӕр. Хъуыды ма кӕныс, афтӕ куы загътай писмотӕ дӕм фысдзынӕн, зӕгъгӕ. Уӕд кӕм сты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууӕ къуыримӕ иу писмо ныффыссӕн уыдис. Ӕви ды дӕр нӕхиуӕтты фӕзмыныс? Уӕвгӕ сымах не вдӕлы. Ӕмӕ уӕм азым ӕрхӕссӕн дӕр нӕй. Стӕй раст куы зӕгъон, уӕд дын мӕ бон бауайдзӕф кӕнын дӕр нӕу, уыйас бартӕ кӕмӕ ис. Цӕй ницы кӕны, мӕ зӕрдыл ӕй бадардзынӕн, ӕмӕ ма кӕд фӕстӕмӕ сыздӕхон, уӕд аныхас кӕндзыстӕм. Бӕргӕ бирӕ цыдӕртӕ дын зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, фӕлӕ дзӕгъӕл куы фӕуой, уымӕй тӕссаг у. Ӕмбарын, цы ранмӕ цӕуын, уый. Цӕй фӕвӕййын, дӕ фӕндтӕ дӕхи фӕндиаг уӕнт. Хӕрзбон уал рауа. Хӕст ӕмӕ уарзты цӕхӕры бахаугӕйӕ ӕрыгон поэт фыста, ӕрӕджы цыбыр отпусчы уӕвгӕйӕ сӕхимӕ цы ӕвзонг чызгимӕ базонгӕ, уымӕ. Зӕрдӕйы рӕбынӕй ист арф ӕмӕ ӕвзаргӕ ныхӕстӕ ӕнустӕм баззадысты гӕххӕттытыл, сӕ автор та тохы быдыры. Цыдысты азтӕ, иу уалдзӕг иннӕйы ивта, ӕвзонг чызг та сси ӕндӕры уарзон цардӕмбал. Банкъардта хъӕбулы, хъӕбулы хъӕбулы ад, авдӕны ауызта уыдоны кӕстӕрты дӕр. Фӕлӕ никуы ской кодта авд гуыдырӕй ӕхгӕд хӕстон фыстӕджыты тыххӕй. Стыр хӕзнайау сӕ ӕмбӕхстӕй дардта. Фыста йӕм йӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ йӕм хӕццӕ нӕ кодтой. Дӕ бонтӕ хорз, Бертӕ, ӕмӕ дынджыр чызгауы. Салӕмттӕ дын ӕрвитын фӕндагӕй. Дӕн дзӕбӕх ӕмӕ ӕнӕниз. Фӕцӕуын та ӕхсӕз мӕйы размӕ кӕм уыдтӕн, уырдӕм. Ӕнхъӕлмӕ уын бирӕ фӕкастӕн уӕ писмотӕм ӕмӕ къамтӕм. Фӕлӕ кӕм? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ поезды цы бон сбадтӕн, уыцы бон мӕ ӕрбайрох кодтат. Цы гӕнӕн ис ӕмӕ мӕ бон цы у? Уӕ бар уӕхи, фыссат мӕм, нӕ фыссат мӕм. Мӕ бон тых бакӕнын нӕу, тӕргай фӕуын та ӕппындӕр. Фӕлӕ мын уӕддӕр тынг ӕхсызгон уыдаид, иу-дыууӕ рӕнхъы мӕм исчи куы ныффыстаид, уӕд. Йарӕбын, иуӕй-иутӕм ма ӕппындӕр кӕй нӕ фӕзонынц, ахӕмтӕ куы фӕфыссынц хӕсты быдырмӕ. Уӕд ӕз уый аккаг дӕр нӕ дӕн. Цӕй, мӕнӕ мӕ бынатмӕ куы ныццӕуон, уӕд дӕм бӕлвырддӕр ныффысдзынӕн. Ӕмӕ ма уӕддӕр дзуапп ма рарвит ӕмӕ къам, уӕд дӕм бӕрӕг уыдзӕни. Цӕй хорз уал баззай. Дӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр ис, уыдон дӕхи фӕндиаг. Ӕхсидгӕ салӕмттимӕ К. М. К.М. Кочысаты Мухарбег, зындгонд ирон фыссӕг. Ӕвзонг чызг та ирон театры фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнын чи фӕлвӕрдта, фӕстӕдӕр та нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ чи сси, уыцы Икъаты Бертӕ. Фӕцард 94 азы. Йе нусон бынат куы ссардта, фыстӕджыты тыххӕй дӕр уӕд рабӕрӕг. Куыдӕй, уый тыххӕй та нын йӕ чындз Ритӕ радзурдзӕн. Баныхас кодтам йемӕ ирон театры фембӕлын. Уымӕн ӕмӕ театр Бертӕйӕн уыд йӕ дыккаг хӕдзар. Йӕ цардӕмбал Баллаты Валодяимӕ нӕ фӕллад культурӕйы артдзӕстӕн лӕггад кӕнынӕй. Фӕлӕ 75 азӕй фылдӕр цы фыстӕджытӕ хъахъхъӕдта, уыдоныл нырма ныр аныхас кӕндзыстӕм. Уыцы фыстӕджытӕ ӕцӕгӕйдӕр фыст ӕрцыдысты хӕсты азты 1942 44 азы. Фыст уыдысты ме фсин, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Икъаты Бертӕмӕ. Фысгӕ та сӕ ныккодта хӕрзӕрыгонӕй хӕсты чи фӕмард, ахӕм поэт Кочысаты Мухарбег. Кочысаты Мухарбег, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындгонд у. Нӕ ирон адӕмӕн цы бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, ноджы дзы бирӕ систы зарджытӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ ном нӕ фесӕфтис, йӕ ном цӕры. Сӕ базонгӕдзинад та куыд рауадис? Бертӕ Ӕрыдоны скъола каст куы фӕцис, уӕд 42 азы ссыдис театрмӕ. Театр байгом кодтой студи ӕрыгӕттӕн ӕмӕ уырдӕм ахуыр кӕнынмӕ ссыдис. Ӕмӕ студийы базонгӕ Мухарбеджы хо Зояимӕ, Кочысаты Зоя. Ӕмӕ тынг балымӕн сты. Бертӕ иу рӕстӕджы цӕргӕ дӕр уыдонмӕ кодта. Уӕртӕ Ирыхъӕуы сын хӕдзар уыдис, ӕмӕ Бертӕ уым фӕцардис дзӕвгар рӕстӕг. Уый тыххӕй ма йын зын цӕуын уыди Ӕрыдонмӕ, Ӕрыдонӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Уыди Зояйӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи фӕндон. Ӕвӕццӕгӕн, о, мӕ тынг лымӕнтӕ уыдысты, подругӕтӕ. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг Мухарбег уыдис хӕсты. Стӕй уӕд иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ цыбыр отпуск радтой ӕмӕ сӕхимӕ ссыди. Мӕ афтӕмӕй Бертӕимӕ дӕр базонгӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Бертӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ фӕстӕмӕ хӕстмӕ куы цыдис, уӕд ын загъта, фысдзынӕн дӕм ӕмӕ мил ды дӕр фыс фыстӕджытӕ, зӕгъгӕ. Баныхас кодтой. Стӕй ма Бертӕйӕн ныууагъта йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Ир къухӕй фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, цӕмӕй сӕ Бертӕ рафысса сыгъдӕг гӕххӕттытӕм ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕна. Ӕмӕ фыссын райдыдта Мухарбег хӕстӕй. Бертӕ дӕр ын дзуапп лӕвӕрдта, фӕлӕ йе рфыстӕджытӕй куыд зыны, афтӕмӕй йыл, ӕвӕццӕгӕн, не мбӕлдысты. Бертӕйы фыстӕджытӕ йыл Нӕ зонын, кӕд ыл-иу сымбӕлдис, ӕндӕр йе ннӕ фыстӕджытӕ иууылдӕр ӕнӕдзуаппӕй. Уый тыххӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, сӕ бынат баивтой. Сӕ бынат-иу, ӕвӕццӕгӕн, баивтой цӕгӕйдӕр ӕмӕ-иу йӕ нал ссардта Бертӕйы писмо. Ӕмӕ йӕм уый тыххӕй тынг хӕрам кодта. Уӕртӕ писмоты дӕр иуӕй-иу рӕтты ис фыст, афтӕ тынг зын дын у. Адӕм ма ӕнӕзонгӕ адӕймагмӕ дӕр куы ныффыссынц, уӕд мын дыууӕ рӕнхъы куы ныффыссай. Фарста-иу театры цы хабӕрттӕ и, горӕты цы цаутӕ цӕуы, йе уыдӕтты тыххӕй. Ӕрыгон лӕппу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта йӕ мадмӕ дӕр, йӕ хомӕ дӕр, стӕй ма уӕд Бертӕмӕ дӕр. Йе мдзӕвгӕтӕй иу ӕз уарзтон, сау цӕстытӕ уарзтон. Уый, ӕвӕццӕгӕн, хӕсты размӕ фыст уыдис, фӕлӕ Бертӕимӕ куы базонгӕ, уӕд ӕй Бертӕйӕн балӕвар кодта. Ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕ дӕр хъахъхъӕдта Бертӕ. Фӕстӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ Бертӕ Балаты Владимиры цардӕмбал куы сси, уӕд уыцы зарӕг акодта Валодяны. Афтӕ рауадис, о, ӕмӕ куы сыхъуыстис хабар, ома фӕмардис, зӕгъгӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мады зӕрдӕ дӕхӕдӕг ахъуыды кӕн. Рацыдис азтӕ, Бертӕ смой кодта Баллаты Валодямӕ, ӕмӕ Валодя дӕр уыцы хабӕрттӕ зыдта, уый тыххӕй ма иу театры нӕ куыстой Зоя дӕр, Кочысаты Бертӕ дӕр, Валодя дӕр, ӕмӕ хабӕрттӕ иууылдӕр зыдта. Ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ ӕмдзӕвгӕтӕй Валодя иу цалдӕрӕй скодта зарджытӕ. Мӕнӕ писмо мӕ мадмӕ, стӕй уӕд ноджыдӕр, ноджыдӕр ма иу мады зарӕг, уыдон дӕр дыууӕ дӕр тынг уарзон зарджытӕ уыдысты ирон аивадуарзджытӕн. Уыдон дыууӕ дӕр азарди Валодя, стӕй уӕд кӕцы зарӕг чи у, ӕз уарзтон сау цӕстытӕ уарзтон, уый дӕр азарди. Ӕз уарзтон сау цӕстытӕ уарзтон, рӕсугъддӕр уыдонӕй кӕмӕн. Ӕхсӕв сӕ стъалытимӕ барстон, уыдтӕн сӕ алы бон рӕвдыд. Уыдтӕн сӕ алы бон рӕвдыд. Цыма зӕгъын, фыстӕджыты тыххӕй ӕвӕрд уыдысты, ӕфснайд уыдысты Бертӕмӕ, ӕмӕ цалынмӕ йӕхӕдӕг ӕгас уыдис, уӕдмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи дӕр нӕ фӕндыдис, стӕй мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раргом сӕ кӕнын ӕмӕ сӕ фенын кӕнын адӕмӕн. Фӕлӕ Бертӕ куы ацыди не хсӕнӕй, уый уыдис домин дыууынӕм азы, уӕд уый фӕстӕ иу-дыууӕ азы фӕстӕ ӕз ацы писмотӕ радтон Мах дугмӕ. Мӕ сӕ уым ныммыхуыр кодтой, дыууӕ азы размӕ уыдысты мыхуыры журнал Мах дуджы. Ер абон та сӕ мӕнӕ сымах размӕ рахастон. Бузныг дын, Ритӕ. Мӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, никуы рхӕцдис дӕ цӕст ахӕм цауыл, зӕгъгӕ, сӕ биртӕ райста. Ӕнхъӕл нӕу, чидӕр ӕм кӕсы, ӕмӕ сӕ сусӕгӕй ногӕй фӕлдахы, кӕсы сӕм. Уыдис, Бертӕ ма ӕфснайд уыдис ноджыдӕр боныг. кӕм фыста репетициты рӕстӕг дӕр-иу ӕвӕццӕгӕн цыдӕртӕ фыста. Канд Мухарбеджы тыххӕй нӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Цӕрукъаты Алыксандр, зӕгъӕм, мӕнӕ Таутиаты Соламан, уыдонимӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, искуы репетицийы иу фарс куы бадтис, уӕддӕр сӕм-иу тынг лӕмбынӕг кастис ӕмӕ-иу цыдӕртӕ фыста. Ӕмӕ уыцы боныг дӕр кӕмдӕр нӕхимӕ фснайд ис. Мӕ-иу уый дӕр систа ӕмӕ та-иу сӕ ногӕй бакастис. Радзырдта мын-иу, мӕнӕ ацы спектакльмӕ мӕ тагъд бакодтой, райсомӕй мын фехъусын кодтой, фӕрынчыни актрисӕ ӕмӕ изӕры схъазыдтӕн уже, зӕгъгӕ. Бирӕ хорз хабӕрттӕ лӕууы мӕ зӕрдыл Бертӕйӕ. Фӕлӕ ма мӕ Мухарбеджы тыххӕй цыфӕндыди зӕгъын. Гъер Мухарбег дӕр, стӕй Зоя дӕр ирон аивадмӕ куыд ӕмхиц уыдысты, ирон ӕмдзӕвгӕтӕ фыста Мухарбег. Зоя та ирон театры фӕкуыста тынг бирӕ азты дӕргъы. Сланты Къостайы бинойнаг уыдис, ӕмӕ уыдон дӕр уыдысты мӕнӕ дӕнцӕгӕн чи бӕззы, ахӕм бинонтӕ. Ерберт ӕмӕ Валодя дӕр тынг бирӕ фӕцардысты кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ тынг кӕрӕдзи уарзгӕйӕ, кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ. Фӕлӕ Мухарбегӕн ӕмӕ Зояйӕн сӕ мад уырыссаг уыдис. Ӕмӕ йӕ уырыссаг уӕвгӕйӕ дӕ сывӕллӕтты афтӕ схъомыл кӕн ӕмӕ сын афтӕ ирон ӕвзаг бауарзын кӕн, ӕмӕ сӕ иу поэт куыд суа ӕрыгонӕй, се иннӕ та ирон артисткӕ. Уый мӕм мӕнмӕ кӕддӕриддӕр тынг диссаг касти. Ирӕй абоны бонмӕ куы рхӕссӕм, уӕд абон ирӕттӕ дӕр ууыл нӕ тыхсынц, нӕ сӕ сывӕллӕттӕ иронау дзурой, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр у стыр аргъы аккаг. Стӕй ма ноджыдӕр иу ахӕм, уый дӕр Бертӕ кӕй фехъуыстон, ахӕм. Мухарбегӕн йӕ мады ӕфсымӕр уыдис инӕлар хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ архайдта Минводы, уыдис йӕм, ӕвӕццӕгӕн, йе штаб. Ӕмӕ Мухарбегмӕ куы фӕсидтысты хӕстмӕ, уӕд мады, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕндыдис. Ахуыр кодта институты ӕмӕ мад йе фсымӕрӕн фехъусын кодта, ома, дам, кӕд исты гӕнӕнӕй йӕ ис бауромын, уӕд баххуыс кӕн ӕмӕ йӕ бауром, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕды рӕстӕджы, хӕсты рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, инӕлартӕ дӕр ахӕм зондыл хӕст уыдысты ӕмӕ йӕ хӕрзхӕрӕфырты нӕ бахъахъхъӕдта, нӕ йӕ баурӕдта ам. Ӕмӕ куы фӕмарди хӕсты, уӕд ма уый дӕр иу биртӕ дзырдта, йе фсымӕрмӕ тынг фӕхӕрам ис мад, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дзыхӕй дӕр ӕм нал сдзырдта йӕхи мӕлӕты онг. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд Кочысаты Мухарбег ныууагъта йӕ ахуыр ӕмӕ сырхӕфсӕддонтимӕ ӕрлӕууыд райгуырӕн бӕстӕ знагӕй хъахъхъӕнынмӕ. Лейтенанты цины хӕцыд Украинӕйы ӕртыккаг фронты фистӕгцӕуджыты рӕнхъыты. Цы хӕрзиуджытӕ йын саккаг кодтой, уыдоны хсӕн бӕрӕг дарынц Сырх Стъалыйы орден ӕмӕ Хъӕбатырдзинады майдан. Ӕвзонг поэты цард аскъуыд 1944 азы, ӕвддӕсӕм апрелы украинаг зӕхх Ямполь хъахъхъӕнгӕйӕ. Дыууын цыппар азы йыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Нӕ программӕйы фӕткмӕ гӕсгӕ дын иу фарст хъуамӕ раттон, се ппӕтмӕ дӕр ӕй раттын. Уый тыххӕй мӕ хӕдзары адджын дзаума чи фӕдары, уымӕ зӕгъын, мыййаг кӕд ахӕм хъуыдытӕ вӕййы, мӕнӕ мӕ зын сахат куы уа, уӕд ӕй ауӕй кӕндзынӕн ӕмӕ дзы бамбӕрстай мын мӕ фарст, нӕ? Йе зынаргъ дзаумайы тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд ма мӕм Бертӕйӕ баззадис ноджыдӕр ӕвзист уидгуытӕ. Бертӕйӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ Бертӕйӕн йӕ мады мадӕй. Ӕвӕццӕгӕн, хъӕздыг бинонты чызг уыдис ӕмӕ мой куы кодта, уӕд йын бирӕ йемӕ радтой цавӕрдӕр зынаргъ дзаумӕттӕ. Уыимӕ уидгуытӕ, Фабержейы конд уидгуытӕ. Ӕмӕ дзы йӕ рабон махмӕ ӕртӕ ис, ӕхсӕз уыдысты, иннӕ ӕртӕ та Бертӕйы хомӕ. Уый дӕр сӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз сӕ байуӕрстон мӕ хъӕбулы хъӕбултӕн. Фӕлӕ уыцы ӕртӕ уидыджы ӕвзист уидгуытӕ, уыдис ма йын риуыгънӕджытӕ, ӕвзист риуыгънӕджытӕ ӕмӕ рон. Ӕмӕ Бертӕ ӕмӕ Валодяйӕн тынг хорз хӕлар уыдис Хуызмиатӕй йӕ мыггаг. Ӕмӕ йӕ чызг куы мой кодта, уӕд уыцы риуыгънӕджытӕ ӕмӕ рон уымӕн балӕвар кодтой. Фӕлӕ уидгуытӕ абон дӕр нӕхимӕ сты. Зӕрдӕ дардзысты ӕмӕ сӕ кӕй хъахъхъӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвар у сӕ. Мӕ сӕ уӕйгӕнинаг не стӕм. Ацыдтӕ иу гыццыл, уымӕй бамбӕрстон, ницы хуызы сӕ ауӕй кӕндзынӕ, уымӕн гӕнӕн нӕй. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ис дын ахӕм бар равзарын, фыстӕджытӕ музеймӕ раттын ӕви сӕ дӕ цоты цот цӕмӕй дарддӕр хӕссой? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бинонты хсӕн куы уой, мӕ цоты цотмӕ, уӕд хуыздӕр уыдзӕнис. Ӕмбарын ӕй, музей дӕр хорз кӕй сфидаудзысты, уый, фӕлӕ вӕййы ахӕм дзаумӕттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, алы хӕдзары дӕр нӕ ӕмӕ семӕ зынтӕй фӕхицӕн уӕвӕн ис. Зынмӕ дӕр фарн ӕвӕрд ис. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, хӕсты быдырӕй чи ссыди ӕмӕ ныр стай азӕй фылдӕр чи ис не хсӕн, уыдон зын раттӕн сты искуыдӕм. Чи зоны, мӕ Саубертӕ куы райста, уӕд-иу йӕ хъӕлӕс дӕр айхъуыстай. Чи зоны-иу, ӕвӕццӕгӕн, хъӕрӕй мын сӕ никуы бакастис, фӕлӕ сӕ йӕ лӕппуйы лӕппутӕн-иу ӕвдыста ӕмӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, кӕсгӕ дӕр кодта. Иронау дзы бирӕ нӕй фыст, ис дзы ирон писмотӕ дӕр, фӕлӕ фылдӕр уырыссагау фыст сты. Здравствуй, Берта. Пишу тебе из далеких заснеженных степей Украины. Могу сообщить, что в данный момент я жив и здоров. Сейчас 3 часа ночи. Сижу за столом в маленькой украинской хатенке и под тусклым светом стеариновой свечи пишу тебе эти заветные строчки. Все мои товарищи спят, и только я один не сплю. Мечтаю о вас, о тебе, о родной Осетии. Что там у вас нового? Чем занимаетесь? Ходите ли вы в театр? Где Зоя? Как я уехал, с этого дня потерял всякую связь с вами и не знаю, что у вас творится. Берта, может, то, что я пишу, все это лишнее? Может, вы уже забыли даже, как меня звать, а? Может, все мои стремления и старания напрасный труд? Пустые мечты. Я не знаю. Не знаю, потому что когда уезжал, то мне ничего путного, успокаивающего не было сказано. Конечно, жду ответа на все эти вопросы бессонными ночами. Маленьким письмецом. 1943 год. Мӕ ахӕм уӕд иу фарст. Бертӕ йӕхӕдӕг дӕр афтӕ нӕ фыста фыстӕджыты, ома, дам, цӕуыннӕ мӕм фыссыс, искӕмӕ дӕр ма куы фӕфыссынц. Бертӕ та хӕсты рӕстӕг акъопты дӕр къахта, госпиталь дӕр уыдис, салдӕттӕн дӕр фыстӕджытӕ фыста йӕхӕдӕг. Бертӕ уыдис, о, куыд хӕстархайӕг, афтӕ йӕхи афтӕ нымадта. Гӕххӕттӕм нӕ уыдис уый тыххӕй, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр 42 азы къахтой мӕнӕ танчытӕ, цӕмӕй ма ӕрбацӕуой, уый тыххӕй. Джызӕлы бынмӕ акъоппытӕ сты ӕви цы сты? Актриса уӕвгӕ. Актриса уӕвгӕ. Театры актертӕ иууылдӕр уыдысты уым. Стӕй уыдис бригадӕ театры ӕмӕ госпитальтыл зылдысты, салдӕттӕн сӕ аивад лӕвар кодтой иуӕй, иннӕмӕй та хирургондӕр чи уыди, уыдон-иу йӕ бон фыссын йӕхицӕн кӕмӕн нӕ уыди, уыцы салдӕттӕн писмотӕ дӕр фыстой сӕ хӕдзӕрттӕм фыстӕджытӕ. Уыдӕттӕ дӕр-иу дзырдта Бертӕ. Ахӕм хабӕрттӕ. Стӕй ма йӕм уыдон дӕр ӕфснайдысты нӕхимӕ Путинӕй иу цалдӕр писмойы. Фарӕстӕм мӕй ма-иу ветерантӕм цы фыстӕджытӕ ӕрвыста, уыдон дӕр ын тынг зынаргъ уыдысты. Уыдон дӕр-иу тынг арӕх систа, мӕ та сӕм-иу ӕркаст, бакаст мӕ сӕ-иу бафснайдта. Амондджын у уыцы адӕймаг, йӕ царды кӕцыдӕр хайы цаутӕ канд йӕ зӕрдӕйы чи не мбӕхсы, къоппывӕрдӕй сӕ стыр хӕзнайау чи фӕхъахъхъӕны. Икъаты Бертӕн уыцы хӕзнатӕ уыдысты Кочысаты Мухарбеджы фыстӕджытӕ. Ӕмӕ, дам, тохы быдыры уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕн бынат нӕй. Чи уарзы, уый рӕстӕг ссардзӕн йӕ зӕрдӕйы рӕбинагдӕр ӕмӕ сусӕг зӕгъинӕгтӕ фыстӕджы раргом кӕнынӕн. Уыцы хъуыдытыл нӕ бафтыдтой ӕвддӕсаздзыд Икъаты Бертӕмӕ хӕсты быдырӕй цы ӕртӕтигъонтӕ цыд, уыдон. Ӕмӕ кӕд сымахмӕ дӕр ис рагон ӕмӕ йӕ дзуринӕгтыл историйы рыг кӕмӕн бады, ахӕм дзаумӕттӕ, уӕд нын, уӕ хорзӕхӕй, хъусын кӕнут нӕ электрон постмӕ. Равдыст заманай, зӕгъгӕ, бӕрӕггӕнӕнимӕ.